Góðan daginn og það gaman að koma hérna. Ég ætla að segja nokkur orð Birki og það nú þannig að það alltaf erfiðast að ákveða titil á öllum fyrirlestrum og það sem að skrifa. Og það getur tekið maður marga mánuði og mín reynsla reyndar svo að ef maður ætlar að fá eftir að lesa eitthvað sem að skrifa þá þarf maður að koma annarkvort áfengi eða kynlífi inn í titil. Og sú grein sem ég skrifaði sem að vakti hefur ég mesta svörun við var grein sem ég skrifaði í skólatriti sem hét Ástir og Ástir, Fjalldrapa og Bjarkar og áhrif þessa útlitsgerð Birkis. Og það sennilega eina grein sem að þið hafi lesið. En ég að því að þér nú allir einu sal eða allir einu sal hérna þá svona treysti ég mér að vera með svona ekki alveg jafn kyn ótt óðan titil og nota bara því ræktun Birkis. Við fundum nú á endasprettunni og Sæmundi hvað sko kynlífi í restina vakti mikinn áhuga. Sko. En ræktun, í orðinu ræktun felast kyn bætur. Og þetta nú bara til að koma því að og við þekkjum öll til dæmis að séra Sæmundur fyrir austan, hann var þekktur fyrir Sæmundarkynið eins og gegnt ráð fyrir í hérna í þekktri bók eftir Laxness og ég endaði á þessu. Annar vandi sem ég lenti í var að ég miskildi Eddu, ég held ég hefði 1 klukkutíma og 20 mínútur og í gær þá komst ég að því að ég bara með 20 mínútur en Binni hann huggaði mig og sagði sko við göngum bara á matarhlið þannig að ég keyri hérna kannski eitthvað fram úr. En aðeins koma að þessum heiðismanni hérna og þessari setningu að ég tel að erðarannsóknar og kynbætur sé virkasta, öruggasta og arðbærasta og varanlegasta og besta aðferðin til að mæta þeim væntingu sem við höfum skorist. Ef við erum með rangt erðefni þá verður allt annað miklu erfiðara. Þannig að þetta svona forgangsmál og við heyrt það í fyrirlestum í gær og svo framvís að þetta hefur verið forgangsmál. Og skóræktin í Tótó hefur unnið mikið og gott starf á þessu sviði og hingaði komið mikið erðaefni til að vinna úr. Og hérna maður sem nýtti sér alltaf besta erðaefni í sinni garðrækt, Björn Sigurbjörnsson. Framfarir, og ég ætla að leyfa mér að ógna ykkur svolítið með því að tala landbúnað, að þá sjáum við framfarir í ræktun í landbúnaði á þessum árum sem að þetta er gefin upp, þetta er mynd sem ég fekk frá Áslu eftir Murphy, sem að sýnir framfarir í ræktun. Og þetta er sambland auðvitað af áburði og tækni og erðaframförum. Og við höfum í 10.000 ár maðurinn, sem er mjög stuttur tími af þessum 4 milljónum sem að maðurinn er talin hafa verið á jörðinni, sýnir þetta svartu bletturinn í miðinni, er kolfur af mæs eins og var fyrir 6.000 árum síðan, og þetta eru nútíma mæskólfur. Þannig að þrátt fyrir það, og þetta ekki Mendels og annara, þá gátum við kynbætt til mikið og við erum mjög samofin, kynbætturum í samofin þróun mannsins. Spurningin hvort að kornið kynbætti manninn eða maðurinn kynbætti kornið, ætli ég að láta liggja milli hluta. Ef við skoðum mæsin áfram, þá sjáum við að við erum ennþá með miklar erðaframfærir í framleiðslu á mæs og það er mikið vegna kynbóta og þið sjáum þarna F1 og F2 að það er það sem að menn fóru inn á í Bandaríkjunum í kynbætum á kogni eða byggi eða fyrir ekki það á mæs að nota svo kallar blendingsþrótt og F2 er þá það sem að maður er með svo tvöfaldan blending. Og svo er það GMO þetta efst, sem að enginn þorir að nefna, ég vil helst kalla þetta erðabætur en ekki erðabreytingar, erðabætur. En snúum okkur að trjárækt og svona hvað er svona megin þátturinn í kynbótum að trjám? Það er fyrsta lagi á Íslandi þar sem eru engin skógartré, nema birkið, að það er að velja rétt að tegund, við hefum fengið fyrirlestur um það, og númer 2, vegna þess að breytileiki er innbyggður í allar tegundir er val á staðbreyði. Ég vil nota orðið staðbreyði. Kvæmi ruglar svolítið vegna þess að kvæmi hefur tvöfaldamerkingu, annars vegar uppruna fræsins og hins vegar ekotípuna eða staðbreyði. Og þetta notar svona fram og aftur.
Og nú, þegar menn eru komnir með það sem þeir telja gott kvæmi, þá fara menn í arfgerðina og velja innan þessa stafriða og víxla, menn nota geislameðferð, efnameðferð, erðaflutning og GMO og fara svo í samanburðartilraunir og hefum fengið dæmi um allt saman. En ég legg áherslu á að til þess að standa að þessu að viti þá þarf að passa upp á nafnagift, yrkisrétt, markaðsfærslu, fjölgunaröfnis og standa að því og koma þessu árangarsu starfi til skila. Og það var svona megin ástæði fyrir því að ég fór inn í byggjverkefnið og það nú þrátt fyrir ungan aldur að þá eru komin 50 ár síðan ég byrjaði á þessu og svona með vinstri hendinni. En mér fannst birkið áhugavert líkan í skógrækt á Íslandi af þessum ástæðum. Vegna þess að tegundin er hérna, það er mjög mikill breytileiki. Og þetta er eina skógartegundin á Íslandi og hún hefur aðlögun að veðurfari, jarðvegi og nýtingu sem er mjög breytileik landinu. Og hún er þar að ekki til nánast birkið sem held, sem ættkvíslin er nánast allstar erlendis, þar sem við sækjum erðaefni. Og þetta eru mjög áhugaverðar erðir, það eru tegundi staðbreyði erðaflæði og tegundavíslanir alveg hreint hvað annað. Kynslóðbelið stutt þannig að maður getur náð árangri, ef maður ætla að kempa þetta eik, þá þarf maður að bíða kannski 40 ár eftir að geta að fara að testa afkomendur. Og það er auðvelt viðureignar í kynbótastarfinu, það er auðvelt að standa víxlunum og auðvelt að standa fræðrækt. Og þó að ágræðsla sem er mikilvægt tæki hefur stundur einst torveld. Og það mikill þekkingagrunnur sem hefur byggst upp á liðnum áratugum og þar munar miklu störf Kesuru og hennar félaga og erlendis höfum við kannski haft ekki meira gagn á nokkrum heldur en það starf sem að Hugh McAllister og Kenneth Aspurn gerðu sem að gáði út bókum Betula Hugh Garden sem gáði hann út og þessi Hugh McAllister og hann okkur þekktur vegna þess að hann kom til landsins og kom og kynnti meðal annars starfsitt við hérna Reynivið. Nú, svo skaðar ekki að það mikill áhugi á tegundinni og ræktun hennar og valskar. En þessar tegundir eru hérna, aðeins að hlaupa á því, það er hengibjörkin, eftir mikla erfileika í kerfisfræðinni utan um þessa tegund, þar sem er skrifuðu bækur og bjöku til tegundir og reynda að ná yfir breytileikan með nafnagiftum, að þá endur menn með því að segja við höfum þetta þrjár tegundir á Norðurlöndum og svo er mikill svona erðafræðilegur fluttingur á milli tegundana og það er þá hengibjörkin, það er pendulan, oft hvernig verrokosa líka, ilmbjörkin sem við erum með hér og hún ilmar vegna þess að hún er svolítið skild fjalldrapanum og þið sjáum litningafjöldan koma fyrir neðan. Það eru tvílitna, flest margar birkitegundir en aðrar eru ferlitna og jafnvel með hærri litningafjölda en það. En það sem einkennir íslenska birkið miðað við það sem að sér erlendis er ofboðslegu breytileiki. Ofboðslegu breytileiki innan staðbreiða, milli plantna sem að vaxi í sama skólastu og þetta skapaði kerfisfræðingum mikla hausverki hérna á sínum tíma. En þetta er hins vegar eitthvað sem að menn eru búin að leysa og þessa grein sem ég vitnaði í, hún er svona lýsir þessu ferli af ástum fjalldrap og bjarkar og auðveldast er nú bara að skoða litin, fjalldrap með rauða haustliti og birki með gula og svo þegar við erum að rækta fræ, til dæmis að fjalldrapa, þá fáum við iðulega það sem að lengi vel var kallað skógveiðabróðir, sjáðu plöntuna lengst til vinstri sem er skógveiðabróður, sem er blendingur, þarna hefur fjalldrapinn verið frjókaður af ilmbjörk og þið sjáum að blöðin er rúnluð eins og á fjalldrapanum en plantan er stærri. Og það er næsta Keseráðan, hún starfaði á rannsóknastofnun landbúnaðarins og kom með próf í frumu erðafræði eða frumufræði frá Bandaríkjunum, getist flugmanni hér á Íslandi, fékk störf við efnagreiningardeildin á RALA og fór í doktorsnám út frá RALA meðan hún var það í starfi og því miður þá stakk hún af yfir í háskólan en hún hefur unnið kraftaverkarsviði erðafræði og erðafræði í birki og
ef ég man rétt að þá útskrifaði fyrsta doktorinn frá líffræði til Háskóla Íslands, Ægir Þór. Og hérna er mynd sem hún tók af skoðabróðunum sem ég sáði þarna áðan og hann, þessi mynd sannar og hún er eins og Sæmundur sagði snillingur í meðferð smásjár að taka myndir af litfráðum að móðurinn er fjallara með 28, faðurinn er Birki með 56 og þetta er fyrsta staðfesting á eins og varst á Íslandi á 42 litfráðum í skoðabróðum. Við finnum aldrei neitt annað. Við finnum aldrei neina svo kallega anói plóta, það er að segja 47 eða 35 eða eitthvað. Það er annarkvort 28, 26 eða 42. Og það gerist greinilega í kynlífi þessa blendings að af og til þá verða til kynfrumur sem eru annarkvort 14 eða 28. Þannig að það er hægt að frjóka skoðabróður með frjói af birki og af fjalldrapa og fá þá nóg af plöntum og þær eru alltaf sem sagt annarkvort fjalldrapa megin í tilverunni eða birkis megin í tilverunni og þess vegna fáum við þennan virkt flæði milli tegundina af erfðum og það er að raða upp frá rauðum fjalldrapa þarna lengst til vinstri yfir í gult birki og búa til svona skemmtilegar sýna þessa þróun með þessum mætti. Þetta er bókin sem að McAllister skrifaði, Kenneth hins vegar hafði safnað erðaefninu sem að vann úr og þeir unni mikið saman en hún tók að sér að koma bókin út. Mér finnst rétt að óska hérna skoraktinni og sérstaklega mókið sátt til hammingi með ammælið og snúa mér það aftur af birginu vegna þess að aðeins að minnast á þá sem að hófu svona kynbætur á birki á Íslandi. Menn náttúrulega byrjuðu á því að finna sér kvæmið. Kvæmið, fyrsti skógræktarstjórinn, Kúfoð, hann notaði bæjarstaðabyrki. Menn voru búin að átta sig á því að það kvæmi væri hvað best á Íslandi til ræktunar og mikið fluttaði til Reykjavíkur. En Haukur Ragnarsson byrjaði að á kynbótum, hann byrjaði að sanka að sér góðu erðaefni og ágræða og hérna er hann að sína kóngsa, Ólafi, hérna ágrætt birki frá bæjast og gaman að þessari mynd og þetta er 74, við sáum glitta þessa mynd hjá Aðarsteini og hérna er Aðarsteinn að sína, var að sína mér núna fyrir nokkur leikur síðan gróðusetningar af þessum ágrættu plöntum sem eru á Mógisa hins vegar strandaði þetta verkefni þegar að Haukur hætti og færði sig til í starfi og líka vegna þess að það var þetta mikið stormur sem að eyðilegði mikið af plöntunum. En þarna eru gróðusetningar og allt þetta benda á það, það verðist vera kynbundið að halla svona því að móðurplanta þessa trjás áverða til í bæðasta ennþá og hún hallar akkurat eins og þessi. Þetta sem þetta argengur eiginlega að halla. Halla sér til vinstri til dæmis sem er í pólitíka. En annan mann vil ég líka nefna og það er Per N. Ólafsson í hérna í Mörk og hann fór reglulega í bæjarstaðarskó og hann gerði betur heldur en margir aðrir. Hann klifraði upp í hæstu trén og náði þar í erðaefni til þess að ágræða í sína ræktunarstöð í Mörk. Þessi mynd er tekin í lok 8. áratugarins og hérna er hann með tengdaföður sinni, Harald T.H. Björnssyni, bróður Björns T.H. sem er mikill ræktunarmaður og flutti inn meðal annars jarðaberjayrkið Senga Sengana. Það var nágranni minn á Nökkvæðin og var oft að ég rabbaði oft við hann og mjög skemmtilegu kall. Og hérna eru þau að safna bæði fræi og ágræðsluefni í bæjarstað. Ég held að það sé veturinn 80. Og að safna fræi af bestu plöntum þó að þetta sé vetri til, þá hangir alltaf eitthvað að fræi og þetta sjá við Harald safna því. Þannig að þarna voru þeir byrjaðir. En það strandaði á þessu, hann fór ekki lengra með það að Per en að framlega plöntur á þessu fræi og ágrætar og selja en var kannski ekki vel, fór ekki yfir í víxlanir. En ég ætla semast aðeins að taka núna, ef ég kemst í gegnum þetta allt saman, svolítið sko eftir þessu fyrirsögnu þarna
og fyrsta þegar maður gerir í kynbótum er auðvitað átt að sjáði hvernig á birkið að líta út sem er langar til þessa framleiða. Og við sjáum gjarnar fyrirmyndir eins og birkið í Noregi til dæmis, Svíþjóð. Hvítur stofn og nokkuð með þetta vaxtalag. Þarna verið að safna fallegu birki í Oppdal og ég að því og Jóhann Pálsson tók þessa mynd fyrir mörgum árum. Og þetta svona framtíðarsýn, svona á birkið að líta út en ekki svona. Þetta sem sagt birkið eins og maður vaxin upp í Reykjavík. Mikill breytileiki, þetta allt jafngamla plöntur, þessar fjórar sem þið sjáið. Sumar eru ræflar, margar eru kræklur, sumar eru dauðar og þetta ekki svona, að vísu þetta listrænt form og út af fyrir sér fallegt, en þessi mikli breytileiki, þetta birki frá Jóni Skuld sem var annarlagði birkimaður, hann tók af einhverjum fallegum plöntum í Hafnarfjörðu og ræktaði, en þar var náttúrulega sko, Hafnarfjörða eða Reykjanes frjó að þvælast fyrir honum og plöntuna voru allar svona, já, flestar runnakendar. Ég hef nú farið yfir þetta svo oft en allavegana að við lögðum á stað nokkrir sem að vorum að vinna saman að því að vinna úr efni sem Óli Valur og Kó söfnuðu á sinni tíma í stóra ferð að búa til birki fyrir þá ræktunarsvæði hérna í Reykjavík meðal annars sem módel og öruleg til að búa til svona fallegt birki þetta félag fékk nafnið Gróðbót og við vorum með hersöðingja sem að stýrði okkur sem var Vilhjálmur Lúðvíksson og 17. Febrúar lögðum að stað 87 í það að safna erðaefni í embluna. Og eins og þú sáu þarna áðan þá var Per mikill trjáklifrari og tók áættu lífinu og þarna hann að fara upp í tré til að ná í hérna ágræðsluefni og hann ágræddi eina 23, já átti ekki að fá að taka mandatímanum. Og hérna græddi á nýja rót, hann setti þetta inn í gróðurhús og það eru þetta frjóka með þessum hætti en hérna við notuðum aðra aðferð sem ég ætla ekki að fara inn í og þá voru lagður út tilraunir víða að, við fengum heilmikið að góðu fræi og þá kom í ljós að það var mjög gott að rækta fræja birki í gróðurhúsi, við losnum við til dæmis birkimýið og niðurstaðan var notuð til þess að síðan voru sko argjörðar afkomaprófaðar og það bestu teknaði frærækt og embla var til og hér hún víða í Reykjavík og þið sjá að þetta all betri plöntur heldur en ég sýndi ykkur hvernig upphafi bæði í borgarumhverfi og líka út land. Fyrir nokkrum árum að þá breyttum við stíl í þessu og eiginlega hugmynd frá Árna Braga sinni tilkominn að fara meira í svona populasjóns kynbætur fara að því að þetta of erfitt að vera afkomaprófa plöntur brikkuðum svolítið erfðagrunnin, söfnuðum nokkrum fallegum plöntum til viðbótar og nú eru þær komnar í frærækt hjá skógræktinni á Tumastöðum og hérna eru þeir Hrafn og Hreinn skömmu eftir að plöntuna komu þangað og við vonum til að fá mikið og gott fræ þarna. Ég ætla aðeins að nefna Yrki Kúfót sem búið til með blendingsþrætti með aðferð sko, eins og hérna við sáði í maísræktunni og þar var safnað mjög mörgum kvæmum frá Noregi því að menn trúðu því að kannski myndum við geta fundið gott kvæmi þar og þessi planta er bastaður eða afleiðing af víxlun milli íslenskt bæjarstaðabirkis annars vegar og plöntu frá Þránteimi og vex hérna á Dyngjuvegi 2 Reykjavík og fékk heitið D2. Þarna sjáum við eiginleika þess meðal annars, greinan það koma nokkuð en lárétt út frá stofnunum sem gerir hann vel sem mjög vel. Hérna fyrsta smátilurinn á mörk, hérna mummi í mörk. Þið sjáum við afkomenda hóp hérna næst mér og þetta reyndist sérstaklega gott þegar að reyndi á þol við miklum snjó og þá stóðu þessar kúfótplöntur sem betur en aðrar plöntur og þær vaxa líka vel upp í bláskógabyggð og hérna sjáum við eiginleikana sem að einkenna þetta yrki. Aðeins rauðalitin, ég fékk nú aðeins land fyrir hjarta þegar að Brynhildur talaði að það mætti verið að hugsa albídó, sko, þetta náttúrulega versta mál að vera með rauðar plöntur og safna orku
En finnar á 8. áratugnum nokkuð með fór að rækta þessa plöntu. Þetta er eina plantan af ilmbjörk eða dúnbjörk sem er með rauð blöð að sumri til. Og þá er hérna aðeins að minna aftur á þetta með fjallrabann og birkið, sko við fáum þetta hér, en þá er þetta haustlitir, en þannig erum við með sumarliti. Og ég ætla aðeins að taka þessu, Arnlín Óladóttir tók þessa mynd 7. september í fyrra og þannig er komið þessi fallegi litir, þannig að þetta gæti verið afkomin til skoðaðabróður, en þetta er mjög rautt, óvanalega rautt og við Vilhjálmur fóruð þannig í nóvember og fundum plönturnar og ég tók greinar og ágrætt og þið sjáuð þarna hvernig hún er að byrja roðna í ágræðslu. Vísu varð hún svo algræn, en finnska plantan hún byrjar akkurat svona, hún roðnar út frá köntunum. Þetta er svolítið öðruvísi roði og á haustina þá kemur þessi haustlitur í hana, þannig að hún er mjög spennandi fyrir garðyrkju, en þetta er sumarliturinn og ég er búinn að víxla henni inn í emblu og inn í kúfót og þannig að við erum á góðri leið með að geta sett svona plöntu í almenna ræktu. Svolítið gaman að því að einstaka planta er með svona mislit og þeir sjáðu græna flekki á þessum purpurabláu eða rauða lit og þegar að hún fer í haustliti þá kemur þetta í ljós. Að það eru fleiri mér út núna. En hún vekt líka vel út í haga og þetta er sem sagt komið í framleiðslu og ég verð að stoppa hérna á Ingibjörginni. Ég ætla þá að fara hérna hratt í gegnum Ingibjörgina bara til þess að reka áherslu á hvað þetta er spennandi komplex sem við erum að fara inn í. Og hérna sjáum við sem sagt hérna Bæjarstaðabyrki í Kristnes, þetta er Hallgrímur Indriðason sem stendur þarna, svona fór þetta í snjó. En svona stendur Hengibjörki sem þar. Þannig að þetta er óskaplega spennandi að vera komin með kvæmi sem er útgangspunktur eða kimbætur og góðar stakar plöntur á Suðvesturlandi þannig að Bæjarstaðabyrki þoli snjóum mun ver. Heyrist ekki vel í honum? Nei, okay. Og, sko. Og ég fór þarna, það var Rúnar Íslesson sem að fór með mér þetta út í skó fyrir 3 árum, safnaði frjói af þessum plöntu, það er að sé kattkynsblómum, það var ekkert fræ. Víkslaði við emblu og þá fekk ég svona plöntu. Það var engin hindrun sem að gerir það sem ég langaði að segja og komst ekki að tegundar hugtakið er bara svona í hálfgerðu rugli sko, í birkinu. Það verðist þetta að víksla öllu við allt. Plantan á bak við mumma er planta sem kom upp í emblu skógrækt, stór plönturækt. Það voru 2 plöntur sem að gefa eiginlega pendúlu líkar plöntur. Hvernig í ósköpunum gat þetta gerst og ég hafði komið 2 plöntur, önnur fór upp í biskustungur og lítur svona út, vex ágerða við erfið skilirði og svo kom þetta hérna sem að niðurstaða við förum í kynbætur og búum til rauðar og allavegana plöntur. Og hérna er komin blendingur af Hengibjörg og okkar Ilmbjörg. Þannig að þetta er á leiðinni og þá er það Asíubirkið sem við fórum andan til Bretlands og þarna var brjálæðingur sem hafði safnað birki af allstar og heiminum og svo fórum upp í Nesbo Tarikagarden og hérna er að hjúkma galist er að ná í erðaefni handa okkur til að fara með ágræð á Íslandi og fengum undanþágu frá lögum til þess og það voru þarna 2 ágræðstur sem gáfu kvenblóm sama ár. Og ég notaði þá frjó sem ég fekk frá Noregi af rauðu plöntunni og það eru komnar blendingar og þetta er betula útilisinnum betula pubessus. Þannig að það virðist þetta hræra þessum plöntum saman eða tegundum eins og maður vill. Svona lítur þetta út og aðeins að sýna ykkur aftur þessa hérna fínu plöntu sem að Arnlín tók mynd af á Drangsnesi. Þetta eru sömu litirnir, þetta er alveg ótrúlega spennandi að skulle vera til hér. Nokkar aðeins að fara í þetta, hvers vegna er þetta svona breytilegt og hvað er að gerast á Íslandi og það eru þetta nokkra tilgátur breytileikan og ástandi fyrir honum og ég vil taka þetta síðasta, frjórek frá Evrópu með vindum. Og það birtist manni fyrst í grein í ársriti náttúrufræði stofnunar Íslands og Margrét Hallsdóttir sem er að fyrir þá sem eru með astma og svo framvegis og frjóofnæmi.
Það er tekið saman er frjógildur og það er líka á Akureyri. Og svo gerist þetta aftur í maí, í apríl 2014, að það verður aftur toppur af frjói. Við sjáum að það lengst til vinstri, 23. Fyrsta, annan og þriðja apríl og svo ekkert frjó fyrir í maí. Svo ég gerði það sama á Margrét, ég fór og talaði við Trausta og komst að því hvaðan kemur vindurinn sem að bar þetta frjó til Íslands, bæði til Akureyrar og í Garðabæinn. Og það kemur þarna yfir sko hálendi Noregs og upp eftir Bretlandi og beint í Gildrurnar. Þannig að ein tilgátan til viðbótar Akureyri bæjarstæðabyrgi svona öflugt að þetta blendingsþróttur af og til það nær eitthvað að frjókast og það flyst erfðaefni til Íslands með þessum mætti. Það hefur líka sett fram sem tilgáta að þannig hafi birkið komið til Íslands, hér hefur bara verið nokkrir fjalldraparæflar og síðan hafi komið frjó erlendis frá. Þetta hefur allt tengingu við skoðaföruna, þarna vantar okkur daldi mikið og reyndar það kom á stað og fagnar efni af kvæmarannsóknum og skoðaföran er eins og þessi hérna. Þetta skoðaföra sem tekin af íslenskum trjám í hérna á Vífilsstöðum sem voru gróðasettar 1907 og hérna er Árni sem stóð og hann og Steinar stóðu að þessu og þess vegna þetta raunverulega verða dálítið spennandi tegund. Það líka spennandi að skoða hvort að blendingsþróttur ekki í þessu og hérna rússnesk blanda sem ég kalla Putin sem var safnað í eða kom frá Pétursborg 2007 og hún gaf mér karlblóm og ég notaði hana á Íslendinga svo kallaða og verið gaman að sjá hvort við fáum blendingsþrótt undir því.